7er aswar, ou pe get linformasion an kreol, bann tit. Andispor morisien pe briye o nivo internasional, Moris inn gagn sink meday lor yer dan bann Zwe Andispor dan Portugal. Vizion gouvernman se fasilit akse a konplex miltispor Côte d'Or gras a proze metro, deklarasion Premie Minis azordi pandan lansman Zwe Intervil ek Vilaz. Lafrans inn kalifie pou witiem de final, alor ki Larzantinn touzour ena sans kalifie apre so viktwar yer. Azordi, gran match ant Lespagn kont Lalmagn, le pwin lor Koup di Mond dan enn ti moman. E dan Litali, sis mor ek enn dizenn dispari dan enn glisman terin. Nou koumans avek sa bon nouvel la pou Moris dan para-atletism. Moris inn gagn sink meday lor yer dan International Wheelchair and Amputee Sports Federation World Games 2022, enn konpetision ki pe fer dan Portugal. Noémie Alphonse inn gagn de meday lor, ena osi Anaïs Angéline, Cédric Ravet ek Jean-Pascal Laperrotine ki inn gagn enn meday sakenn. Reportaz. Moris pe briye lor senn internasional. Nou bann para-atlet finn dekros sink meday dor pou konpetision International Wheelchair and Amputee Sports Federation World Games 2022, samdi o Portugal. De meday dor pou Noémie Alphonse dan 100 met e 800 met. Noémie Alphonse finn terminn so lekours 100 met dan 17 segonn e 32 santiem. Dan mem eprev, Brandy Perrine finn pran deziem plas. Tre satisfet, tre kontan, parski lobzektif finn atinn, sete al rod meday, pa vreman bann krono. Aster, ena ankor lekours e nou kontign res fokis pou bann lezot lekours ki ena. Anaïs Angéline e Cédric Ravet finn egalman dekros lor dan leprev 100 met T35 e T54 respektivman. Sa konpetision la, mo ti pe expect pou et lor podium, me enn meday dor, se vreman seki mo pa ti pe atann, parski ti ena enn konkiran ki vreman paret favori, e vwala, mo zis fer seki bizin fer, e mo tre fier di rezilta. Lot Morisien ki dekros sa meday la, se Jean-Pascal Laperrotine o lanse dipwa. Nou bann para-atlet finn alor terminn zot dernie randevou pou sa sezon la avek enn zoli performans. Avek proze Metro Express ki pou relie Réduit ek Côte d'Or, gouvernman so vizion se ki dimoun gagn enn akse pli fasil a konplex miltispor dan Côte d'Or. Deklarasion Premie Minis azordi a lokazion premie edision Zwe Intervil ek Vilaz. Li finn zwenn sir plas bann manm minisipalite, konsey distrik. Selon Pravind Jugnauth, se lokazion pou ankouraz enn lespri kamaradri ek osi enn kolaborasion ant 12 kolektivite lokal. Le Point. Bann lavil ek bann vilaz ki finn reyini, zot rim avek enn pei ini. Se avek sa filozofi la ki Premie Minis finn zwenn sa bann adep spor la. Ti bizin abitie fer lexersis. Mo zwe sato gonflab, la mo pou rezwe. Mo dan Gymkhana Athletics Club pou fer 4 an, mo ek bann la mintnan. Mo bann lezot kamarad, mo, seki pa fer spor, mo kapav dir bann la, ankouraz bann la vinn fer spor osi. Antan ki ofisie, nou la pou motiv tou nou bann atlet de lavil e osi bann abitan a partisipe, a fer le spor. Grand Port, Savanne, Flacq, Moka, Rivière du Rempart, Pamplemousses, zot finn vinn depi kat kwin pei. E osi bann minisipalite, premie fwa finn organiz enn levennman parey, akot 12 kolektivite lokal finn zwenn sou enn mem twa. Se enn fet lafami, selon Premie Minis. Lobzektif de sa rankont la, se sirtou pou nou kapav kre lamitie ant bann District Council ek bann meri, e anmemtan nou kapav gagn partisipasion de otan de lamas ki konstitie sa bann kolektivite lokal la pou enn moman de lwazir, pou enn aktivite fizik, enn aktivite sportif. E mo kontan ki pe fer sa zordi, sa rankont de fami la isi a Côte d'Or. Kot tou dimoun trouve ki bizou nou'nn fer pou non selman nou bann atlet delit, me pou aksesib, donk, a tou dimoun. Me a lavenir, zot pou gagn enn fasilite adisionel, parski le metro pou sorti depi Réduit, li pou vinn ziska Côte d'Or. Se premie edision bann Zwe Intervil ek Vilaz ki finn nesesit enn kolaborasion ant Lasosiasion des Autorités Urbaines ek Asosiasion Konsey Distrik. Lapolitik e vizion de sa gouvernman la, se osi reanim lavi kominoter e amenn dimoun ansam. Kan lavi kominoter repran, li amenn enn koezion dan lasosiete, li amenn enn linite dan nou popilasion. Konsantrasion pou reisir sa lak la, oubien amiz zot kot sato gonflab, lokazion pou sa bann zenn la pou zot zwenn linvite doner. Bann tipti pa finn ezite pou gagn enn ti dialog avek Premie Minis, letan bien profit sa Family Fun Day la. Direksion Gymkhana Vacoas, kot ti ena zordi 28em edision Kermes Fonksion Piblik. Boukou bann Morisien ti laba pou enn moman lwazir an fami. Premie Minis ti osi prezan. Pravind Jugnauth inn remersie bann ofisie pou travay ki zot inn fer pandan pandemi e li inn osi koz lor linportans pou fer enn aktivite fizik. Kont randi. Apre enn labsans 2 an lakoz Covid-19, Gymkhana dan Vacoas finn akeyir 28em edision Kermes Fonksion Piblik, organize par Public Officers Welfare Council. Se enn evennman aniel ek familial ki boukou ti pe atann avek inpasians, sirtou bann ki pli tipti. Pour avoir des cadeaux, pour m'amuser et aussi à acheter des trucs. Mo kontan, mo'nn vinn la avek mo bann ti zanfan. Nou vini, nou defil nou, rogard enn tipe bann fler, tousa. Mo'nn vini gramatin, apre mo'nn vizit partou. Apre, mo'nn vinn lor Tyrolean. Mo'nn fer face painting. Apre, mo'nn gagn balon pou zwe tousala. Nou abitie vinn fer enn letour, hein. Me anmemtan, nou pas kot wellness la, lasante, nou chek tansion, nou pran pou diabet. Avek anviron 70 stand, objektif sa rasanbleman la se rekolte bann fon pou bann divers aktivite bann Staff Welfare Associations. MBC li toultan la pou kermes POWC. Nou pe asir lanimasion, nou ena enn konser. Alor, sa ki pa ankor download zot MBC Play, nou la, nou ena enn ta otes ki zisteman la, ki bann exper. Parey kouma zot tou, nou ti pe atann sa evennman la pase, pou nou kapav donn lokazion pou fer zot tou vinn a la Mutual Aid, konn la Mutual Aid. Nou finn vini sirtou pou esey, kouma dir, sanz enpe dan not kotidien, me osi promouvwar enpe le vivre ensemble dan not ekip. Donk, nou ena enpe de tou ki nou pe vande azordi, me nou ena osi anvi promouvwar enn tipe le savoir-faire de nou benefisier. Organizasion sa kermes la, isi sirtou, inn donn lokazion tou nou bann zenn dan Minister de Finans, zot kapav exprim zot, zot kapav share zot bann lexperyans, partisip dan bann aktivite, fundraising sirtou. Set ane si, nou ena bann gran sirpriz. Nou pe konstate ki nou pe fer enn Tyrolean, ki nou met anviron enn 100 met distans, kot bann zanfan pe vinn enjoy free of charge. E la, nou bann spesialis pe organiz zot. Minis Vikram Doyal dir ki bienet bann fonksioner li enn de bann priorite gouvernman. Li finn osi revinn lor bann proze ankour dan fonksion piblik. Minister pe kapav servi le e-HR system, kot zot kapav gagn tou zot bann done, zot bann liv e osi zot bann konze online, e osi nou finn met le Scheme of Service system, kot zordi aplikasion ou kapav fer li live. Nou pe kontigne fer tou zefor pou amelior bienet bann fonksioner e amenn transformasion ek modernizasion dan fonksion piblik. Premie Minis finn salie tou bann ki finn travay pandan kriz saniter. Pravind Kumar Jugnauth finn osi soulign linportans bann aktivite fizik ek detant. Lekonomi pe releve e pli ke zame nou bizin redouble nou zefor a tou le nivo. Mwa, kom Premie Minis, mo bann koleg dan gouvernman, tou bann ofisie, tou bann institision piblik, parapiblik, e biensir le sekter prive avek ki nou travay an etrwat kolaborasion. Mo osi ti a kontan dir felisitasion a mo koleg minis Vikram Hurdoyal, a prezidan e bann manm de POWC ki pe organiz boukou bann aktivite pou bann ofisie. Parski travay, biensir, me nou bizin osi ena bann moman de detant, bann moman lwazir, nou bizin okip nou lasante. Atraver lepei, ki kantite bann infrastriktir ki nou pe konstrir, nou pe met a la dispozision di piblik, parski lasante, se enn kiksoz le pli presie ki nou kapav ena. Malgre lapli gramatin, sef gouvernman finn fer enn tour bann stand pou zwenn bann partisipan ek bann viziter. Nou zwenn aster la sa gran siporter foutbol la, enn santener, Nunkoo Luchmun, pa rat okenn match Koup di Mond, malgre ki li ena 100 an, so lekip favori se Lespagne. Rankont. Nunkoo Luchmun pa fer so laz. Sa santener la, li kontan lavi ek sirtou li kontan pas bann bon moman an fami. So pli gran pastan, zwe domino avek so bann zanfan. Sa enn boner. Sa, dapre mo lopinion personel. Kitfwa mo finn fer enn tigit bon, Bondie inn donn mwa. Me mo finn viv, mo finn gagn get. Parey kouma get, mo pe zwe domino, wala, di mwa, mo pe zwir mo lavi, non. Sa pe ale. Sa papa wit zanfan la, li ena osi 22 tizanfan e 14 aryer tizanfan. Li pou selebre so 101 an le 16 desam prosin. Li osi ador foutbol. Pou sa Koup di Mond la, so lekip prefere, se lekip Lespagne. Mo kontan get foutbol lor MBC Play. Qatar 2022, à vivre sur MBC Play. Premie kategori ki ete la. Ou koumadir ena pasians, gete, parski zot zwe li lot. Apre sa bann lezot lekip la, zot zwe. Zot sa ran la. Me foutbol la pa parey. Li debrouye par li dan so lavi kotidien. Nunkoo kontan kan so fami antour li. Li kontan, koumadir, so manze dan so swa. Seki li pou dir, koumadir, bann zanfan la, so mama kwi, donn li. Mo bizin aste pwason sounouk par laliv, mo bizin aste bomli par laliv, mo fini koup li, mo met dan frizider, so pli gran manze, se sa. Pou sa peryod Koup di Mond la, li pa rat okenn match. E bann dimans, kouma zordi, tou so lafami zwenn li pou get bann match foutbol. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Oui, les zolies deals d'Intermart reviennent. Échangez vos points privilèges One World et profitez des zolies deals sur le air fryer, le nettoyeur haute pression Black & Decker, le ventilateur West Point, l'imprimante Canon, le barbecue grill et parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Sitiasion pe ameliore dan Mare Chicose, selon bann otorite. Depi mardi, enn dife inn koumans pran laba. Pou linstan, ponpie inn tegn 20 poursan dife la. Solision ki bann otorite pe propoze, metriz 50 000 met kare avek delo ek later. Lepwin lor lasitiasion dan sa reportaz la. Sa dernie 48 er la ti favorab pou tegn dife dan Mare Chicose. Yer ti ena lapli ek zordi gramatin lesiel ti inpe kouver dan sa rezion la. Diferan lotorite finn vinn sir plas depi ki sa dife la finn deklare mardi dernie. Aster zot pe asir enn ameliorasion dan sitiasion. Bann lotorite konserne finn deplway bann lefektif neseser pou tegn sa dife la. Azordi, preske 7 zour, nou kapav dir li konsiderableman ameliore. Linsandi limem, li ti inisialman lor ant 225 a 350 met kare. E la, li vinn lor 100 met par 100 met. Seki fer dife la finn retresi ase konsiderableman. Lafime osi inn diminie. Nou ena touzour enn efektif de sink kamion plis enn vintenn de personel osi. Nou kapav dir ki dife la inn konsiderableman ameliore. Ankor enn tipe letan, kapav gagn enn kontrol total lor dife. 20 poursan sirfas finn fini metrize pou lemoman ek kalite ler zot an sirveyans par National Environment Laboratory dan bann rezion vwazin. Pou amelior sekirite maritim dan Moris, 30 polisie ki dan komando Coast Guard inn fer 3 semenn lantrennman avek enn lekip indien, enn training ki bien intans. Pou sa formasion la, ena 3 tonn lekipman ki bann la inn inporte dan Moris. MBC ti prezan pandan sa lantrennman la, reportaz. Sa bann proues teknik la kalkile milimet pre. Zot rezilta 3 semenn antrennman a o nivo. Enn lekip indienn ki spesialize dan sekirite maritim finn antrenn 30 ofisie linite komando NCG. The training conduct of it was very smooth. Bann ekip morisien tre bien ek zot reseptiv. Bann ekipman ki nou finn servi alapwint teknolozi ek li enn plis. Nou travay boukou avek bann lekipman ki updated, e bann lekipman to kapav al pli profon, to kapav travay pli boukou letan. Nou gagn tou bann lekipman kote seki updated. Leta despri, li touzour bizin stab pou nou kapav fer fas tou bann sitiasion ki nou trouve dan lavi kotidien. Komiser polis Anil Kumar Dip finn adres li a so bann ofisie. Dapre li, zot tou pre a asir sekirite nou lil. Inite la, zot pou travay ansam. Nou bizin dir ki plis ki 90 poursan nou bann komers fer par lavwa maritim. Ena pli boukou danze. Nou pena bann danze pirat, oubien bann pe lapes ilegalman dan nou teritwar, kapav ena bann dezas posib. Pou et proaktif, nou pe prepar nou lorganizasion pou si zame nou bizin deal avek bann contingencies, nou pare. 3 tonn lekipman alapwint teknolozi finn inporte depi Lenn a Moris. Ki li pou bann extraksion an plenn mer ou pou deteksion bann bom soumarin, lekip komando NCG pare pou tout evantialite. Aletranze, glisman terin dan Itali lor lil Ischia, wit dimoun inn mor ek enn dizenn porte dispari apre ki finn ena gro lapli. Labou inn rant dan bann lakaz ek loto, pa pe rekonet bann sime. Bann abitan inn evakie ver bann lezot landrwa, touzour pe fer resers pou rod bann dispari. Meteo, previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver an zeneral pandan lanwit ek boner demin gramatin avek bann lapli okazionel lor bann oter. Demin gramatin pou fer esansielman bo tan, sinon dan lapremidi bann niaz depi lest pou fer bann gro lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varie ant 25 ek 27 degre Celsius lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre Celsius lor litoral. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 2 met. Soley pou leve demin 5 er 21 ek kouse soley 18 er 34. Linformasion fini isi. Mersi pou fidelite. Bonn sware.